Hello, Meva. How are you, darling? I've got something for you. Have a look. Are you going to jump? Come on. Oh, she's... Stop it! Meva! Meva! Ah! Jezu! Widziałeś, wariacie? Dwie mewa, a ty jest. Wołasz, no. Ja ci spokój Mewa! Teresa. Przestań tak. Nie, idziemy stąd. Idziemy stąd. Cicho! Ah! Nie! Pani pokoju! Pani pokoju! Ah! Ptaki Hitchcocka! Bye, Meva!